Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati doho pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhane. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Saya didongani asini rohani Tuhan tamamu saluhut na manginang malu makasahit tarapular sak ni roha di parhai hamwa kana marlas ni roha amanami na namin ang madua ng sudago Tuhan tama namarorok daging nang todimuna. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit, pergumulan. Tang yang nami Tuhan tanah marorot partod diomuna. Amanginang di minggu nago las niroha sadarion. Tatangihon hatan itu hatta dihita. Jeremia 30 sada, ayat 35 sahatu 37. Songono dohatan ni Jehovah na mangalehon mata niari gabi panodang arian. Aturan ni bulat doho akka bitang gabi panodang borngin. Ibana manggusang laut gabi marhasak akka galubang na. Jehovah zebaut do guarna. Tung sura masohot akka aturani maradup ponahu. Nina Jehovah. Masadi madoho pinopar ni Israel. Unang betar guar bangso di jolukku saliling-liling na. Songono dohata ni Jehovah molo tung dapot suhaton akka langit digijang. Jala dapot dodoon akka ojahan ni tanood di toru. Doho maahu mabolokon sadok pinopar ni si Israel. Ala ni saluhut na binahen na sida ninna Jehovah. Demikian firman Tuhan. Bapak saudara-saudara, memang hanya 3 ayat ya, 35, 36, 37. Namun firman hari ini adalah bagian dari janji pemulihan ya dari Tuhan untuk bangsa Israel, yang mana penekanan firman hari ini memperlihatkan bahwa kasih Tuhan, kasih setia Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Hoddo asin rohani debata saliling nililingna maradupon bangsa Israel. Hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus na perjulu sahali na naing si pahusor-husor honotta siya berita nauli di minggu sadarion. Amanginang Tuhan yang kita imani debatana tahapor siya di bagasan Kristus Jesus Tuhatay ima debata para siniroha saliling nililing na. Hotdo asiniroha ni debata rodi saliling nililing na. Sekali Tuhan berkata, sekali Tuhan berfirman, maka untuk selama-lamanya firman itu berlaku. Di bahini yang manginang, apapun yang mungkin sedang kau hadapi hari ini, apapun pergumulan yang sedang kau pikul, sedang kau pikirkan, maka tetaplah engkau percaya kepada Tuhan. Tetaplah engkau beriman hanya kepada Tuhan, Allah Bapa di dalam Kristus Yesus. Sebab Dia adalah Allah yang senantiasa mengasihi kita sampai selama-lamanya. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Asini rohani di mata, hotdoi rodi saliling nililing na. Unang sangat taripu, jangan sampai kita mengira bahwa ketika kita sedang menghadapi banyak masalah, ketika kita sedang menghadapi banyak cobaan, Tuhan tidak sayang kepada kita. Justru dalam pergumulanlah kasih setia Tuhan itu sempurna kita bisa lihat. Sebagaimana Paulus juga menyatakan dalam kelemahan kuasanya menjadi sempurna. Sebagaimana Paulus menghadapi banyak tantangan juga sakit penyakit. Dia memohon kepada Tuhan supaya sakit itu dilalukan dari dia. Tetapi Tuhan berkata, cukuplah kasih karuniaku bagimu. Sebab dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna. Jod hita marsura-sura di bagasa pernguluton, ala ni sitaolon, ala ni parukilon, ala ni arsak. Masalah na taadupi. Gabita ripu dang dihaholongi Tuhani behita. Gabita kita mempertanyakan kuasa Tuhan dalam kehidupan kita. Hanya karena masalah itu datang kepada kita, menghampiri kita. Kita lupa bahwa dalam pergumulan itulah
Tuhan hadir di setiap kehidupan kita, menguatkan kita, memberikan kita penghiburan, memberikan kita kekuatan. Ido na pinatuduhon ni turpuk di minggu sadarion, baik evangelium nang epistel. Molo di epistel ia mangenang di Yohanes itakas do di si, nuaing jupang matikina. Apapun yang terjadi, bahwa rencana Tuhan untuk menebus kita akan tetap terlaksana. Molo taparroahot do epistelia mangenang, bukankah di sana ditunjukkan, diperlihatkan, seandainya kalau bisa semua itu berlalu daripadaku. Tetapi Yesus berkata bahwa memang itu haruslah terjadi. Asini rohani debata ikko saut doi, dangadong na boy mangabadi. Naikon saut do sakap di debata, naikon mate do anak na Jesus Kristus humok kopita halak perdusa na dangolot. Ahabenyan na somasa, ahabenyan na so pinatupan di debata tuhita. Alay humok kopita, ikko saut do hatanay, nunga di uari hokyan, naikorodo si peluwe, si partubus, na manubus dosa di nasa hajol maun nang portibion. Maka janji itu, firman itu tetap terlaksana. Kasih setia Tuhan itu juga tetap terlaksana di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Di bahini manami nanami na hinaholongan. Songod dia, holong ni rohani di bata, maradupok kita marhiti hamamate ni Kristus Yesus Tuhan tay. Nuaing nunga masuk kita tu minggu-minggu pasyo na mangina. Dangadong na buy mga badya sin rohanay. Ikosaw do. Di bahini songonido nang tuhita. Unang moloroak kasi taononi nang moloro si taononi amang noeng di adopiho di keluarga di usaha gabita sura gabita ripu dang holong rohani debata maradopok kita. Amangin nang tunggu pihak kaparu kilot parsorioni justru di sido patar asini rohani debata. Aha pinamasa anggo asini rohai ikut tulus tu di baheni papos rohab. Nah kening na parjolo hudoko kami porsia mahotot tong di debata. Yang go bagai-bagai ikut tulus doi ikut pasauton na doi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Jala ido nataha porsiai, ido nataha lason. Tulus do bagai-bagai yang manginang. Tulus do sakap ni debata amat tapardingkan basai. Mati do anak na Yesus Kristus humoko pita di hau pinor silang. Di patibo do imana gabedomu hita tuasi di rohani debata. Atong papos roham sahalinari, papos roham tu debata. Aha penoeng namasa dia dupiho. Dang bui i mangabati holong ni rohani debata. Asal matong pos roham tu ibana. Asal matong marsiho toho marhapor siaun tu debata sipar holonge. Bapak ibu saudara-saudara, doa saya pun sekarang ini engkau menghadapi pergumulan banyak tantangan. Ingatlah, kasih setia Tuhan itu tetap senantiasa dalam hidupmu, di tengah-tengah keluargamu. Di pasu-pasu Tuhan tamu amanginang, totong mata rapul hita di bagasan asin di rohani di mata. Mertua dua kana tumangihon hata di debata jala no piopsa. Di perbadi ai debatasi pardamai mahamu gabe sundinggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Yes sohasurahan. Saharo di haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si paluay. Amen.